Wih, lihat teman-teman, banyak sekali kumpulan mainan lumpurnya. Mainannya sangat berlumpur. Wow, lihat teman-teman, mainannya berlumpur sekali ya. Oke, ini udah ada keranjangnya. Langsung saja ya kita kumpulkan mainan ini. Nanti baru kita bersihkan. Oke teman-teman. Mainannya sangat berlumpur. Lihat teman-teman, berlumpur sekali ya. Wah, sangat berlumpur. Wah, lihat teman-teman, sangat berlumpur. Berlumpur sekali ya teman-teman ya. Oke, kita kumpulkan semua ya. Nanti baru kita bersihkan. Wah, lihat teman-teman, yang ini yang terakhir ya. Oke, mainannya udah siap kita kumpulkan. Kita cari habis dulu ya teman-teman. Oke, mantap. Wah, lihat teman-teman, ini air bersihnya. Wow, airnya jernih sekali ya. Oke, langsung saja kita bersihkan. Wah, ini kira-kira mainan apa ya teman-teman? Wah, lihat teman-teman, ternyata pesawat terbang. Wow, yang ini mobil balap teman-teman. Wah, lihat teman-teman, ternyata pistol koboi. Mantap sekali ya. Lihat teman-teman, yang ini tank. Wow, bulldozer teman-teman. Mantap sekali ya. Wahai, lihat mobil McQueen. Wow, lihat teman-teman, pesawat terbang. Mantap sekali teman-teman. Wah, yang ini motor balap. Wah, mobil truk tangga teman-teman. Wow, lihat teman-teman, ini motor balap. Wow, lihat, ternyata tembak-tembakan. Sangat mantap teman-teman. Lihatlah yang ini, ternyata hewan dinosaurus. Wow, ternyata truk bawa pasir teman-teman. Widih, mobil polisi. Wahai, ternyata eskavator.
Wow, yang ini mobil ambulan teman-teman. Widih, helikopter. Keren sekali teman-teman ya. Wow, yang ini mobil balap teman-teman. Yang ini bus Dololet. Eskavator. Wow, lihat, ternyata kereta api. Wih, lihat teman-teman, yang ini lumba-lumba. Mantap sekali. Lihat teman-teman, mainannya udah siap kita bersihkan. Wow, keren sekali ya. Oke, bagi teman-teman yang belum subscribe, please subscribe dulu ya. Di like, di komen, dan di share. Oke teman-teman, sampai jumpa ya di video berikutnya. Bye-bye.